अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोई मंगांगना मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोकनोना खुरुमजरी ngasisu mayamgidamagta nungairaba funga wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna Ningolsingi Aroiba Mongfam wari asibu ibirakpana Athouba Meetei maku pandabu uhei mina chaningde adubu mahaude amuktang tangningi mafi komba leirang aphaba khoimusingna tukachai adubu oktaba singidi mita phamni phatta hauthi lukha komda kang haing illi maraktuda अफब लही चेंब लेरांग सिंगसु तुसिलुब यावी अदो वारी असिददी फत्तब खोइमु फत्तब लेरांग अमत थेंगनरोय अहिबन याहंदे खुंगांगदा पोक्सबी लेहांगले यामने इंग तपसबी लेरांग लेसाबी अमनी महाक मपालिपाल कया थोक्सदे मतमगी चनबी करिनो खंगजदे मरम असिना ममा मपाना लेहांबु मयुम पानबा खंगलरोयद्रा पाखचे मरमदे लैहाउगी मबुंगी नुपीदु यामना फत्ते ममा मपाना सीखरगा लैहाउना मयुम पांदना लैहौरगा मबुंगी नुपीगा करमना लैहौगनी खनबदा लैहाउगी ममा मपा यामना वाजै नोंग मनोंगालमदाइनी लैहाउगी ममागा मपागदो फमुंगदा फमलगा लैहाउगी वा तपना खनरी बोकुन्ना नत्रगा इखोय इने ngौबिगी ममांग निपा अमा लेबदो नुपी थिदबमा मागा हाइनरसिरा ममा Gondorena as marwal mari ta da badu da isa pi doi saruk pudine yum ga pal halarisi ai khoi na mama mapa oire na hek te isa bu nang yum pan ba yani yaroina thingdo ko thingjin ga ngam mi haidu na ku sira si tawrusi mama adu ne ai na hari se moi mapa ai khoi na mama mapa ne ngam me haidana tung mang kari mata yeng da bida angau aphai da isa do hek da bisin gum se tap na nganguni mama Somda lehauleido mamaga mapaga na nganglibadu chep na hiplaga makhut anido oigi mamaida thamlaga tari aidi ngahan makhaidi khanglutre aise mi oirame mi ne budi khange ado mi damna di hingre sino oibatai inamana aibu mi amagumna udriba wangang driba se somda na bokkunna mama ai khoi siam na soiram liko ngasidi soidana ba section bata ngasidi isa se mamit pala basu uba ngamtre mana pala basu taba ngamtre makhong pala basu chatpa ngamtre ho aina ga sohen ba oiram labadi ai se nang na ne mi ama oina ga ngangbi ga daba natte ayuki yengong khonglakle ai lambi da nusit khita janingi nang ai gi tung ina ninga di ne la ke su lao bokul da phamung da gi kumtharaga Nasak duga ba ai na khong se khara nungai trena nang ai ngon da karim na ba tawranu ko mama karim na ba natte ya da ba na khong do layeng bi ke ai gi itung inara o haibane nong mani ni hawkre laikai gi leisabi ama leihau gi manama gi manakta phi phanek thin ba changle leihau gi manama kholei do leisabi duga mangol da phi yengli leihau su mangol da yangkok da cheng khali Leisabi do kholei bida inama noi le hausu phane ama le heuna ba hayudana phane ani suna set ba haiba leisabi natte ma na seli phane si sune sinnam nam labani inama le hauta ba mali apha ba haibani tasanu ado ai le hauki manakta changluge inama gi apamba masu do khalamo hoi hoi ai khali leisabi ado le hauki manakta changkhre Kholei bido leihau ga leisabi adugada paina yenglaga phanek masudu khali leisabi aduna leihau da itadi ai masakhanglam loi leihau da leisabi adu da munna yenglaga ukhrabagum tawkreda kholei du matomta yam uramani yengol manung da leiba mi nangna leisabi duna ado itagi su phanek yenglaroidro ama yeng haurodana leihau du ngasai manama kholeina haikhiba phi manam nam thibagi haikhiba wa haidu ningsinglaga ama yeng ninge ado ai singek leiti ima gi dileram gani senyek ti kona piro apa mama su ama khaluse kholeina matomta
Ho mana phanek leiraga phanek ahanbado selaga sumang wai taibada set tawribro leihaudu mana makholeida warona yenglaga aidi masu khanba haidre itana ama adum pibiramo hoi hoi ida itagi phasaba kusu asida chanaroidaba masu amata yaude ado ai itagi angang masu se selhalagi ado ita ai gi ming checheri ko biro hoi kaujarki ita adudi ita ai mu chalukige amuk lake ko ai lakpiyo ita ai imadagi senyek lawsaramage checheri de le haudu noksilam laga chatkre adu checheri do mana makholai dadi hana phawu yenglamde kholai de checheri daga amuk noksilaga yenglaga lehauri aduga lehauda suktok laga amuk yengle lehaudu mana makholai da kina yenglam laga phanek tu ko laga cheng do amuk khali ayukni lehaudu magi phanek ahanbado mamagi manakta pairaga changle mama do yumyai da phau hapna babora masing thiri mama kundoreina kadai nangi phanek haido sini ima senyek mamal kayani haiba isagi phanek sibu ha ima mamal hairamdi hoi hoi aikhoi lekai deini haiba natro horel thoklusi aduga mayumda changlaga pirusi ima aiki kari noi bema nangbu kanada kari gi gadawri bano khangde ima ngahan thokpada mina munna yengle mina masa khangdabagi yengli ni adudi ima aigi maisa phi khumaga chatke yade adune hena yengnarani nang sakto thungdokluro naba maningi toren mapal thingba kumkhibani chak lamlabadi karake hairambani hoi ima ai thonguragi ima namidang wairamni lehaugi mabung wanglendo mamaga lehauga lambi da thengni wanglena kaisa tawri noi ma hoide ibunga halaklabra nasal napigi phanegi senyek sotpani madu pithok lugen tholaklibani oho mane seli phanek soidera aikhoi be mana chahi taragi matung phiga honglakpasidi ado aikhoi be mana setok sathorakpase loina chanini ko haima tasau aigi phanek mari lei nabungna laknabani ta ado imabu senyek ka yawrabo se aingon senjoi khara yawrise sina magi phaneki mamaldo singdokpiroima hoi aigi su yawbudi yawri imagi do aikhoi be magi awanpul ki tungsilo tasau ayum panba ki karigi kidawri noi chanbo nangi haktak ta isu nanamaga khanabada tawrishini hauzik su hek changkhibaga khanadawrini khanabi gano tasau khanabada karisu kaidi bema maramdi aisa nangi nabungni ai mine aduga ai mama amadi mapa amagi machani kanana kari tawbuno ngangbano haibado aisu loina tai loi khangi ibunga noi khananuda aikhoi ikai de ibunga ima ikayena mana tawba khudingmak yenglaga legadro ima ai sange ko hoi yumda thuna halage wanglendo mayumda changle kholeida machani pa chahi manga subaduga mangolda thangjing tupli wanglena magi machani pada ibunga thangjing tupido naya do isingna phajana tengthouko natradi napad noksilakanu yengbada kije ibemada mingondagi phanek sotpani adu kaidorage leiba ngamdradi solaga setabane ha natro ibunga baji aidi sotpa ngamdradi hurani hey huran badi yade ko phatte huran dau saru nijagadabane nira phaupiraktrakan huran gadabane ha ibunga napana harise aphaba ngaktani aduna nangna migi yumda sanabada pot amadi adum huralakadabani ima nang aingonda phataba adum takpi baji di takte ibunga namase sa wai tawrini namase sum yengsiladi sa ya mandro ha hoi mali baji nene de sune yam thina wa ngangbani ibunga namase hui wai tawrini masak sisu hui su malaysium maming magna kholei gaina kausile karino moi mapa phagine hairabasu ima hoina taraga ibu henu usikhraroi ibunga thangjing se konda tupo ai sida leirabadi napaga soidena mu khanara ani kholei de masani paro chinglaga maninglomda pukre aduga makhut hambiri wanglendo noklaga changkhre somda kundorega lehauga do thongal amada
Ibema, maming do kari haiba. Ima, chesere haibani. Aibu, maming do, amukta tadri da madubo. Aina lekai sida khangdaba miti leitabani se. Ima, tu, phanek yon bido. Ada kaithel da pot leiraga leire. Oh, lau. Adadi manakta changlurasi lau. Mama masa ado leisabidugi manakta changle. Ibema, chesere do pot khodombi thinna kundori da yenglaga. Haima, ita. Nang di ikhoi ibema se munna khangbra ha. Khangi ima. Leihau da chesere gi mama ga da amuka. Leihau do chesere ga mama ga da yenglaga nokjari. Chesere na leihau da athok na phasare da ita na phanik si set pase. Ado ima asida singju sakhi se. Moi ahum da potpham amada singju sari chesere na. Ita di kadai da ginupa khangnari ba ima. Leihau da mama da ikai na yengli. Khangna de bema. Ado noi bu khara tinaudana aikhoi da khara sulao. Nakal dagi singju yon bina. Se noi gi singju sida leire amukta lamu se bema. Moi ahum singju saminari leihau da singju hukli. Mama da chesere na wangang lapangai du na yengli. Ima, ita se mapalgi thok trabo. Thok hande aikhoi na. Kai gi thok handri ba ima. Matam se phatre ni bema. Mahausa aikhoi gi mamang laikai gi sanambi gi masanupi ama. Laisa na. Maga khangna jabani pa amaga. Aron ba mari leina yena. Nupi mayumna nipa da machanupi do nampu da pisin bagi. Phajadaba watho ama thokhi badagi. Mapa na leihau se pisak piklingai dagi. Mapal sungthok thohan khidre. Ima, nasawa amata haizage. Adumaina mipum khuting makta phatana urabadi. Aikhoi kamaina mapal thoktoino, mi tinadoino. Aduga mahak nupi ne. Ima hoina mi ki yena leihau se. Sidriba phawba yumda adum thamba ngamgadawribro. Mahakpu hal oirakan kanana mabu yeksinbi hogadawriba. Kanagi mateng phanglaga kanagi khuya khada hinghogadawriba. Ima hoina taibangpan thadokhraba matung. Haima. Chesere du matil tapna yotharaga amu. Ima. Ningol aikhoini yumda leibagi aroiba matamse. Ima amadi ipana taibangpan thadokpa numita. Ningol aikhoigi asengba khoiri nawpham tafam. Yum asida leibagi matam loire. Aigi asengba yumda leibagi matam mikup aduda loire. Leihau adu singju du chaba leplaga. Ita na hainingliba phongdokningliba se karino ita. Karigumba aigi ima amadi bazina leikhidraba matung. Ningol oibe aikhoi sa. Ibung ipa singna aikhoibu luna tawira roidra. Ita nupi aikhoi sa yamna phatte. Aduga amu nupi aikhoi dagi phattaba sa. Nipa singna amu hele. Maramde phattaba nupi aikhoina. Phattaba wakhal phattaba tawbada haibada. Aikhoi gi wa iliba nipa moina. Nupi aikhoi dagi puksel pikpa yamna hele. Phattaba hele. Nupi na phana singlasu phana pangan kalasu. Nupa gi pangal losing yaude hairibani. Aduba nupa haiba sa ima. Nupi ba thikraba. Nupa da phana singsanu. Nupi aikhoi na phatloi phatrabadi. Nupa moisidi karisu nate. Ibema mabungdi yam phai. Aduba manamase yam phattine. Ima, ai ngahan khange ima. Ibung na phana phadunasu leihau na khudi ama thibada. Inamana ibungda sithokani haidra haiba wahai se hairapada. Mikup aduda ibungi minungsi mangkhiba yai. Ima, aigi ima ipa leitre. Ibung ahum le. Ipa amaga. Aduba ai leisabi ama oirabasu. Phi phanek yonba chale. Aduga ai sida inegi mayumda phanek saduna leirakpa tha yame. Ado inena aigi awaba khangbi. Maramdi masu ningol amane. Aigi inamasing puksil yamna pi. Ado inama yamadi yampai. Ai buluna dobi. Ado tayai do yu yamna thay. Aina inamagi mateng yamna pangbana. Inama yamana aibu yamna luna tawe. Adubu aibu tayai na yum palhaninge.
mafam aduda aigi leifam leitre ningol gi mapamda ningol gi leifam leite ningol haibasidi magi mapuroi bagi yumda ningol gi aseng ba yum nena ai bu tattana chaibi chesere du singsu da yeng laga kapli lai haus su chesere da yeng laga kunam na khazai da sinthari ba mapi du dai thogli kondore do sor sang na hondok laga nangi wari se ai kire dai bema ado hausi ai khoi kai dau se haiba noi bema nakal da singsu yon bi aduna noi ahum na hauzik tau dauri se noi ahum gi singju do loi na sa thok pa masini noi ahum na hauzik tau dauri se ise noi na ngang na riba isa du gi mane ne ai se ma na mane hairi do ai ni ise le haw ga kondore ga do ine da punna amuk yengli ai gi thaudo wari isa gi thaudo wari khena ba kari su leite ningol ai khoi gi mongfam di ipu roi ba gi manak ni haine aduna ai khoi yum pan da ba ya de ko isa sa ningol ai khoi yum pan da ba ya de le haw na ine su ai na masak khangde mapal thok trabadi kadai da gi khanglani ge ai su nang masak amuk ta udri kondoreina ai na di inaw se kai thel asida adum uba ai sida pot yolakpa chahi kun hairak le ije ibe madi kana gi yumnak ta mau oibano ije ai yum pandre ima gi mapamda ipu ga ibo ka leibani sida ibo ka ipu ga kolaga ibok amadi ipu gi ni haibada hojik kana su leidre masa mamong na hundok tu na thamlamba chahi kun hele lehauna ima mi siam na phatabra phatre hai ta bani bema chese reina ida malem da khwai de gi ton basa nupi ai khoi ne nupi na nupi bu awa bapi nupi mari do ngai hak amuk tumin na leinari ngai haki matung kondoreina ibe ma lehau yum da hanna ba tawrasira ado phi sigi senyek piramba kauni ima ai kaude ibe ma nangi do kaya ne ba ima phanek se itane setpada yamna phaje aduna ei phanek se itada kudol tamjaragi kondorei do sesere de nungsina yenglaga ibe ma nang hayeng sula uko matam khara hokre chesere na lehau bu mapal da khara puthok pirami adubu manama kholei de sauning bana loire kholei do magi nupa wanglen da marei to ba horakle wanglen du pukhri da longdrai kholi aduga kholei na kol ama pairaga wanglen gi matung inari kholei na wanglen da isau hai phet langna ibe magi awan pona kai di tawdoi ba awan pot haidi ho ai khoi ibe man luhong bagi awan pon aina haise noi na pam gi nupi luhong be awan pot bo aina putho aro ho na san nupi gi habane kari no khole ibe ma luhong lani habra ha kana la aga mangol karam lage ha ho na san nupi do mapal thok pa haure adugi ne aina haise khole matang amadi maram yamna chade ko nang na hodor li bawa do laisa bina mapal thoga kana na on polang na ge ha nang ne nang aina kai kai nu yam hairakani ko na aduna nang yam thuna ne tumina leho thongal da mapa bakul dudi ngasai makai u makhong da urum lang laga khudai ama pair ga hing humli boire bakul do maude yeng laga masibu lodringai hana kari mata khanghau da bazala ekhoi wanglin sibo tawbodi nupi haisidi mawoira kan wakal hek to olak pajani masi shu amuk nupi da ngak taina badi nupa ekhoi shwai haidi nupi na lam helise nupa ne helan bane ado ekhoi wanglin di nupi na ngamde ne si shu amuk hek ta haiba yade tamba ngamba nati mioi bagi wakal se shel haiba se phana phaba mi na phawa marana gi thabak ta natrabadi mi gi hek ta puthokpada pamuba phawri bane ai sungai yambu yam silaklabadi puthokpa pamu rakani ba kari gi no da aina tali shel sibo moi gi rokaina itom ta pamu rakani ba adu bu aina tofum thopa aina tawdaba yadabadudi aina adum tofum thokdro ai khoina ngasi taliba tungsilliba irani thumsingse karigumba aina soidana ga thuna sidokro
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯜꯂꯝꯕ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯅꯦꯗꯅꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯝꯕꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯗ ꯍꯥꯞꯄꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯞꯄꯛꯑꯣꯏꯅꯦꯀꯣ? ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯟꯅꯍꯧꯔꯅꯤꯀꯣ? ꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯕꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕꯁꯤꯡ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯜ ꯃꯆꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝꯗꯤ ꯗꯃꯥꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯔꯜꯗꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯔꯀꯥꯟ ꯀꯨ ꯊꯥꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯁꯦꯟ ꯌꯦꯛꯄꯤꯔꯒ ꯃꯤ ꯅꯦꯜꯂꯒ ꯀꯨ ꯊꯥꯡꯍꯜꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯕꯣꯀꯨꯜꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯈꯣꯂꯩꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯣꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯄꯥ ꯕꯣꯀꯨꯜꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯈꯣꯂꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯕꯣꯀꯨꯜꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯧꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯅ ꯊꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯈꯣꯂꯩꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯣꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯄꯥ ꯕꯣꯀꯨꯜꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯈꯣꯂꯩꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯕꯣꯀꯨꯜꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯧꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯅ ꯊꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯍꯩ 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 ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ! ꯕꯣꯀꯨꯜꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯆꯤꯆꯦꯔꯩꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯤꯆꯦꯔꯩꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯆꯤꯆꯦꯔꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯍꯧꯒꯦ? ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯧꯕꯅꯦ, ꯅꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯩ ꯍꯪꯒꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯆꯤꯆꯦꯔꯩꯗꯨ ꯕꯣꯀꯨꯜꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯕꯣꯀꯨꯜꯗꯨ ꯐꯝꯃꯦꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯤꯀ꯭ꯔꯨꯛ ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯃꯤꯅ ꯁꯥꯔꯛꯄꯗꯣ ꯄꯣꯠ 10 ꯂꯩꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯝꯂꯛ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯐꯤꯒ ꯅꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥ? ꯆꯦꯆꯦꯔꯩꯗꯨ ꯕꯣꯀꯨꯜꯅ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯃꯦꯀ꯭ꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯥꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯚꯥꯖꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯚꯥꯖꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯊꯦꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯛꯊꯣꯔꯛꯎ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯔꯀꯥꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯆꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯟꯖꯒꯦ ꯕꯥꯖꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯧ ꯕꯣꯔꯥꯗꯨ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯣꯂꯩ? ꯐꯧꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯧꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯂꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯐꯧꯍꯜꯂꯨ ꯇꯥꯆꯧ꯫ ꯍꯩ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯨꯟꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯆꯤꯆꯦꯔꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯀꯨꯜꯅ ꯆꯤꯆꯦꯔꯩꯗ ꯅꯪ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯎꯀꯣ, ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯂꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯆꯧ, ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯜꯂꯁꯤꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯈꯣꯂꯩꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧ, ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯨꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯣꯗꯅ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯏꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯨꯟꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯨꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯡꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ? ꯍꯥ? ꯂꯥꯎ, ꯐꯧꯁꯤ ꯂꯥꯎ꯫ ꯏꯁꯧꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯐꯧꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯩꯗꯣꯛꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯅ ꯁꯥ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯜꯂꯗꯅ꯫ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ, ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯁꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯐꯅ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯏ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯍꯨꯏꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯐꯔꯗꯤ ꯐꯩꯀꯣ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯐꯧꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯇꯨ ꯑꯃꯇ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯜꯂꯨ ꯏꯇꯨꯗꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯛꯁꯥꯟ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯉꯝꯖꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ
mapamda songchat chalhanganu phare nungai kaino hojikte nupi phabanina idom pokpa itrina wani khakta ise ima ga ipa ga ichal ga phau punna chamina ba phangdredna nupi phabanina kholai de famla ga phau de china ho adu ba aina ro ai di punna amuk chara sena haina kariya nang bunga saidi ya dai ne ho adu di ta sauna yare khangbai ni ta sauna ahinga ma aibu phasana phubadagi ai su punna chara se haiba kire phazana amata haidrabanina masin se ke thini ni mase hai nang ni yar su haujidine baji na punsi yaraktre phaudo tumina chayo kholai de chese de haifet ikai na yenglamlaga phaudu chekhairi wanglen de phaudu haidok paloiraga mapagi manakta changlei baje bokol de famna masa haifet lenglaga hayo ai tari ne chawba kanano madi baje ichanbu kanano kaidino ha ta so ai lehaugi mama nabini hoi aina se ichanbu khangida nang sida lakpa aina toina ui baje haune ai tari hayune ekhoi be magi wakhana siko hayeng wai ima bazina lairam lenda tingkraba matung manamagi maong sida ai ga punna leiminaba karisu nungai horoi ekhoi be mado taso asi anagi wapan bigano tawhaidi ibema matang na matamna pandaba yadabo oibagi palakpani na bungna karigina nupi noina yum palaba matung hekta phalaktrisi ha taso ado aisu khangde nanamase leisharinge de mabugam phabane angang ama hek yaukibade masagi da khanbada sagi wakhan onkhre imanaba amana haibada chumme nupi gi asengba magundi angang yaurakan da khanglakani do ado taso phabanina ekhoi yum pandrabasu warui kaisu ibema nupi na magi asengba mayumda mapunsi sukpa leiba yade haiba laigi wayel amale laina su ningol singda sap torami hai ningol amatana yum pandana mapam lamdamda siba ngaina leibada ningol do awabata so mabung mopa amade mausingi minungsi phangdaba oyona sap torami laina aduna laina pi fauba yumnak sagi honglibani bema leihaude imungda chak thongna mabunggi wahai adu taraga kapli mapa bokolsu thamoi soklami wanglengi wahai du taraga masa nupi da loina tainaba somu yade nupa aikhoina aigi isi amadi ichal singbu mau singi mamangda minungsi uttabagi aigi nupina aigi imung amadi ise ichal singbu sitaba amadi lumna laroktabagi ni masimade yaningi nanna makholeina aigi yumda laklaba matung mayam phai mabuk maratappi afabi mo haibado oirami magi maong matawna isu mangonda imungi awanungai loina warili ima ipana wana horapa isalna simai tawba haina thamoi puksel sengna wari adumli adubu kamai tawbano khangde angang hek yawbadagi adum hokre tawbadi saman mamado tha ahumuk machanupi mening kunbigi leramine bukunna tapna fazadre hebo nangi wari side sumangdagi kholaina wanglenda aibu yoliro moita saugido hey nangdi yola su sito burasi amata yaudre ado nangbu ka shiyo loina chesere le haugado chesere gi asengba yumda chalami amadi yaurami chesere gi mabung mopasing ina kaira khule chesere na magi mayum gi thonganda leplega matomta nuksuk nungjana na khanjari aibu kanada hana changani ima bazi noi ani kitang koini hingbiyo yadro noi ani leitabase aigi se leifam leiti ima ida kaidarage sida tum lepaga leisibo changasi ida moi ani de sumang mayai de lepaga koina sariba mathol longba yumsing adada yenglingai chechere gi tungdagi nipa na ha amana mafi marol imot mona masamana ipha phana ije chechere gi le hago da thuna lei thorei chechere ne nupa na ha du hek ubaga yai pha lei haw du yai pha bata yenglaga chechere da amuk yengli chechere na maupa nipa gi masa pumba yenglaga ibungo nangi samsidi kanana kakpiriba aduga khojil asina kanana kakpiriba ije aina loina ka ine ai hauze yamna phare ije
nangbo natomta lehobadai ha ahiga sase haibasu yahodabadai iche tu ada sari yumse aigine aina sari ne ai asida leire Cici rega lehauga do yai fabana kudom thiliba da yenglaga kare asigi yumbase nangna sari bani haba adudi nangi chakti kanana pige chaksu itom thonga chaini che Cici regi mokpani yai fabado masil manau khanabagi thodokta yai fabado makokta mayamba ahana nungna subadagi wakhal choiduna lerakpa chahi ama hele yai faba wakhal phajana choiraga lehobani mayamba singnasu layeng bida Cici reina manegi manakta punaba yamna kanna hotnase adubu angawba haibasidi angawbani mazena phana chingdunasu yai fana mafam asida adum lehobani Cici rega lehawgada yai fabagi sangtab aduda phamli Cici reina imungda tariba phata haudi singado sengdokna aina la ise nanglawala ine bungo inega ada puna leirasena buboka pupugasu kuiraroi ise aise wakhal tapna tarabugum dawu male aina wakhal tarpa kansidane aigi ise na hakna leiramdaba kansidane aisa wakhal choiraba mi amani khanglaklibase leihaudu yaifabagi wahai adu taraga mapi tare yaifabado kapli mana tonda phupa chingkhalaga amaromda ise na ine imanakta leido yam phai che kaigino da sida leiri mi singsa sa ngaktanina ai dawna ngawdu suru natraga sa singsa phuna chainabada ise da tainabida naba taw ase ibunga aiga la ise leihaune leihaudu yaifabada mapi amuk tai tholaga yengli yaifabadu leihaudu yenglaga macheda aina yum sariba mafamsa aigi ingkhol sarukni che khunna tawraga aigi ingkhol saruk khaibire sama yamdagi aigi saruk munbire ahoi ado koi khara horiba adasu kakta sebungo hoi che horel kaklase cheng leibrai bungo laiye che ai lai harau bung sangda numidang san changlakpa senari adugi khulgi mina aigi thagi cheng phau loina pi isangna pisu pi che thabak subadi yahande moina ai kokta sokhibagi leihaudu yaifabagi wahai adu tabada mapi amuk tare yaifabana leihauda kaigino nahagna dum kapidubo airo kemta kapti Cici reido matomta wakhala makhalei karigino ita leihauna ekhoi ibunga da minungsi asugamna phauri basa phare phauning ba ma phaujarasano laining thoiba imalai marel sidabina sinba thorangdo nasu ekhoi ni yari ba akon bigi laining thopan badu yaifabana ta horaba male ise aigi laining thau thamdri laining thau haiba hoi adude laining thau su thamasengasi ado ibungo aidi chakhum changba yadri ita aina yani ngasi laiming lauraga hayeng ahal ama kauraga laitin solaga phasana laining thawiba ima laimarelbu yumda koksilase ahoida adude adumai taurase namidangdo yaifaba amadi Cici regi machil manau nupa ahaldo makhoigi manakta changle mangi do thongjildagi taribra yaifaba ibema Cici reina kina tasau ai laiye ngasai noi changlakpado ai ure nanama sa ama lebaduna tho uno na tholokpa yakhidreido ibema tasau phana hai sabane nupi nabu amukta ngamkhra adhamura chukhradi yaifabana soklaba matu aikhoina fana wakhal laklabasu chukhiba haibase pak he khanagi maongda hanjilakpa ngamdene ibema amasina kanano haibema tasau imanabine ini hoile kaide kine tasau adu oiragana aikhoi afada kokpirasiduna leihauda masamana chapyungi masanikli masada humangkai tasau aikhoi bungodo maningda ngamku khoibane Cici reina leihauda ita ai bulana launuko kaida wege nupi haibasidi si ngaktani kaino ha
Inaw nupi lehaw. Aina wase haibada lembudi lemde haibu. Lemingayda khudong sabu yamna mangbasu kongai ama laibani bema. Yaifabadu maningda mamit manado langkhalaga ngado manakta thamlaga thang macha ama pairaga aibu imungda changba ngamkhidori bazala. Ai imungda suksang changlaroi. Moi chatri phawba. Isilinaw nupa mayamgi marakta. Mabuk marak khwaidagi tappa. Aigi irem khak inaw aikhogi yaifabasini lehaw. Mabuk phawagine mana chai sarisi. Mayam khanaba khambada. Mangi do masal na piche regi manakta tapna phamthai. Aduga mangi na tapna. Nabung langkhri bema. Ngasi de aina nakhoi anigi kari angamba tawbu yabage habado. Kanamataga watana drabasu itomda tawrage khale. Yaifabana di hojiksu. Magi mathamoida aikhoibu lona waraujari haiba aikhoi khangi. Aduna napani pa yaifabana wakhal taraba matung. Ma nongmata mayamba aikhoi ahungi manakta changlakte. Aikhoina suna khoida lalubanina ngasi fawba magi manakta changba ngamthri. Adu ngasi di ichal nupiga inawga punna leiminaba. Noi anigi khonjal punna taraga nang ta zauna labna leiba ngamthri. Aduga hausikti aikoi loina lona afaba oirabane. Noi nanamak khangandana. Ado aingonda nangna ngasidagi ta zauna inamabu sungki kidaba oijaro haidana yaifa thaujal amukta kokta nantharaga piraudana haibema. Leihauda humang khanghan hanjinki mangi na ngangliba nokningba maongda uraga namit nini humni do seserega leihauga do yaifabaga sangtaptada punna harauna leiminarami. Aduga mangi na ngehak changlaktuna leihau asi yaifabada lohonglase haina phagiwai kariwai sum leihauda haibadagi leihaudo yaifababu nungsiba phawraklami amadi yaifabasu leihaugi maong matawaduna leihaubu apam nungsi phawraklaba male. Leihaubu magi manaktagi chilhaninglaktre. Mangi na lona sinduna checherega sinaraga leihaudo yaifabagi manaktagi chattanaba wa melami. Aduna leihaudo mafam masida adum leiba tarami. Nongmani checheredu mangi na kaithilla chaluse haina pukhiba tanjani. Leihaudo yaifabaga leihauri. Leihaudo polang ama pairaga hangamali. Yaifabasu thongjilda tumina phamlaga ingkhol matonda hauba hainau pambi adugi una masing thiri. Leihaugi manakta phamba koijabagi leihauna yaifabada tapna ibung aido nangna halamniye. Adudi khangdiye ado aidi chahi kun sure. Yaifabado hainau pambida yengna ha chahi kun haiba addi nangdi ngakhaniye kamaina na haisa ai chahi kun mathoi sure adoini isena chahi kun humdoi sure. Ha o aidi khangdabanina ita adum kaurure. Dinardi kautabani kaino. Ado nangbo aikhoi ta song tawribadubu lana khanbra. Ta songna kai haige ibung kai shuaideda. Leihaudu hangaman badu leplaga yaifabada thawai tana yengna mamonok jaraga hangamdu amu makha tana malli. Mangi na somda lambida kanade moi anida amana amabu khoidanarabani bema. Aduga kara amata haidi noina nama sa manbi khoi amata tahal khangandabida moi anisha chelhalasi. Adugidi aina thopa silakhe aigi sinbalangba haiba mili mawiyai madi fabani madi khanganba yai. Hojik nabung aikhoi lona pharabani da ibema noi tayai taton pharabani da aduda nanama ahalga atombiga do ifa phau yadabagi wani. Tasau na sinbada ay ay tasau. Ado tasau ay noiram da changbadi ina masingki. Hoi ay ganoi taton gana nanama ani se kiri ba phawba nanama ani se phakiroi. Nabung ani na nupa thokpo phawdang di ngai roi chalsidi. Aduga moi ani se phajana warak lake. Mabung machal ngehak amuk chatlaga mangina. Nangbu nabung atomba adhamura chubadugi manaktadi sungchang changlaroi hairo. Tasau ay kirano haujiti nupina ngamlasu adhamara makti chudrabanida. Aikhoi yaifabana soklaga wakhal choibadagi aikhoi loina pharabani. Ado yaifabana khangdragasu nangna ukhidrabasu aina amadi aikhoina maram oiraga
Mima narudraba inabu. Nupi na ngamba nabung ay koy na di. Inabu amay batana duna layang kibane. Sesere do mabung mangida chana mapung ning shirak pamali. Mabung mangida konjari aduga mabung machal. Yom lom da ngazaw amayan lagahan minaragli. Noong manamidang amani. Bokol gi yom da naha ani khaglak-lami. Naha ani ado mangi na tharakpani. Aduga naha ani duna bokol da. Laihaw do sesere gi mapani pada. Chele haina pau tamlami. Bokol ga kundari ga do pau do tabada haraw na loirami. Ayuk ni. Mangi do manaw ni pa yay maga. Magi manaw no pa nupi na ngambaduga phaizom setlaga. Yay fabagi manakta changle. Yay fabana mangi da. Taso, kai da satoy no. Noy te da hong. Te yay kai satoy no. Sesere do tumina famlaga wa amalot bagu. Mamito mabung ahumda kuruk yengli. Laihaw do chak thongge tawri yay mana. Nupi haidoba satke tawri ne. Kanagi nupi haidoba. Noy taton da hangwo do di. Taton, kana nupi chelake. Nang nupi chelak ne. Ha. Ay bu nupi chele haiba. Laihaw do yay faba nupi chele haiba aduda. Thamoy masung tarami. Laihaw do makuta pairamba ising yawa kondo. Nupi sadum tana laimay do thadaki. Yay faba ga chechere ga do khangpre khangi. Aduba miku phade. Mangi na laihaw gi akai ba thamoy do satlaw na amuk themjinbi. Hai, laihaw gi yumda ne khoi na haidoba satawri se. Laihaw do sor mapi ama sang na holaga mapi do taithok Mangi da peri amuk yengjari. Sesere na laihaw bu konsinbi. Yay faba da mayamba ahumda nokphet ka tawna maya kuntra do ulaga noklaga yengsili. Tanjada da mangi gi nupi ga yay fabagi mayamba taton gi nupi ga da matay mayay man na makutu chinglaga pusilay. Matay mayay man na yay faba kadai aikoy gi maw aton bido. Ho kadai no aikoy gi maw bo. Mangi gi nupi na ay di moy ta zaw na masaktak tana khangle. Ha natrani laihaw. Matay ma ahum sabina. Yay faba nang na aikoy bu waraw ba amukta pharoba. Aikoy na nanakta jangba ngamdriba ase. Aikoy lali khangbagi ni bungo. Yay fabaga laihaw ga da maw ahungi manakta jangduna makhong sokna mama amagum khana khurumjarami. Tha khara leiraga yay faba amadi laihaw bu jinglem na luhongbirami. Aduga somda bokulga kundariga khakngai baduda wanglendo mama mapagi chakhumda kolik thangjinba haurami. Aduga wanglengi yum manungdana kholeido wanglena kayam thina setharabano khangde. Kholeido sa khongbadongna kapli. Aduga bokulga kundoriga duna manakong mili. Ine su bokulga kundoriga unaba lakpra khangde. Thongal da sa ama khongle haiduna maikei mari ada koilei leiduna yengli.